Kuchikatolika kuli mawu amene amanenedwa kapena kuti nyimbo imene imayimbidwa, amanena kuti mawu amene ine ndinganene ndi zikomo. Ndikunena bwanji mawu amenewa mtsiku la lero pa 21 November 2025? Ndikuwanena mawu amenewa chifukwa chonena kuti Chauta Chisumphi na Malenga wawasunga Amalawi amene akhala ndi mwayi ofika tsiku la lero kukhala ndi moyo. Koma chikhala kuti sadasunge Amalawi kapena kuti sadatisunge Amalawi, bwenzi ifeyo kulibe ngati mmene kulibiretu anzathu, potengera ndi ulamuliro umene wapita ndi mabungwe amene akhala akuthandizira ulamuliro umene wapitawo kuti Amalawi amve kupweteka, Amalawi aone ziphinjo, Amalawi aone mbonaona. Chidzukulu cha Mayi Mzunga, Emmanuel Leya Makatani, kuchokera ku capital city ya Mdeka komanso Lundu, mpalamatabwa inu nsema mitondo, wena amanena kuti mfumu ya ndodo nde ineyo. Ntchito yanga yayikulu ndimanena kunena kuti ndidzamuyimirira Mmalawi wina aliyense monga ine mmodzi mwa Amalawi omenyera ufulu ku Malawi kuno. Koma ndimapempha kuti tikamakulankhulani mudzimva, chifukwa chonena kuti lero si mawa, mawa si lero. Mutakhala wena, taphunzirani kukhala bwino ndi wanthu. Mtsiku la lero ndilibe nthawi yokuchedwetsana Amalawi, podziwa kunena kuti ndi nthawi yoti kukacha tikumayang'ana za m'minda, kukadzala ndi zina zotero. Nkumva kwathu tikumva kuti madera ena chimanga chayamba kumera, chayamba kuoneka, zimene zikuoneka kuti iyayi Ambuye akutidalitsa. Nkhani ndabwera nayo lero ndiyochepa kwambiri, koma muimve bwino chifukwa choti ndi yayikulu. Zaka 5 zapitazi za ulamuliro wa Chakwera komanso Malawi Congress Party, kunali kuli bungwe lija amalitcha HRDC. Ponenapo poonapo ife Amalawi tinkaliona ngati bungwe lomenyera ufulu, koma ndikhonza kukutsimikizirani kunena kuti ntchito zimene yagwira HRDC mu 5 years iyi ndi kumenyera ufulu mdziko muno sizinagwirizane ndipo sizikugwirizana. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti ndili m'Malawi mommuno, zisankho zonse zikuchitikazi ndili m'Malawi mommuno, mabungwe mmene akubweramo ndili m'Malawi mommuno, zonse zochitika ku Malawi muno ndili m'Malawi mommuno. Uyo amantcha omenyera ufulu weniweniyo ndikumuona, ndimamudziwa ndipo ndidamudziwa ndili m'Malawi mommuno. Uyo amene amayima ndi Amalawi mu nthawi ya mavuto ndi mtendere ine ndimamudziwa ndili m'Malawi mommuno. Bungwe limeneli mu 5 years iyi sidaonetse chikondi pa Malawi, lidaonetsa chikondi ku Malawi Congress Party, ndipo zinafika ponena kuti koma iyi ndi HRDC tinkaidziwa ija? Ena anafika pomawanena anthuwa kuti a ndi zigawenga. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti lalephera kuyimirira ufulu wa Amalawi, lalephera kuwathandiza Amalawi mu nyengo zovuta zimene akhala akudutsa. Taonapo Amalawi mdziko muno akuchitidwa chipongwe ndi anyamata azikwanje, makamaka mu mzinda wa Lilongwe, a HRDC osaoneka. Ndimakonda ponena nkumapereka zitsanzo zake monga muja ankachitira aphunzitsi a Phiri ku sukulu kwanga. Kwakhala kukuchitika mademo osiyanasiyana. Ndipereka chitsanzo ziwiri kapena chimodzi chimene adakachita nawo mademowo purezidenti wa chipani cha UTM bambo Dalitso Kabambe. Anakachoka kumene kuja cha uyo uyo chothamanga madzi ali m'manja, anyamata azikwanje atawathamangitsa kwambiri anthu ochita mademo, atawapanga nkhanza kwambiri anthu ochita mademo, koma nkumanena kuti a HDRC ali konko. Kunachitika mademo amene adachitisa Sylvester Namiwa amene ankadana ndi utsogoleri mbali zina wa Chakwera, koma Sylvester Namiwa anachita kutsala pang'ono kukhadzulidwa. Ndipo ngati ndikunama, muyang'ane m'ma social media mo kapena mufunse atolankhani amawailesi osiyanasiyana kuti akuonetseni zimene adachitidwa Namiwa ndi gulu lake. Namiwa yemweyo anafika posowetsedwa, osaoneka kumene ali, koma a HRDC amene amanena kuti omenyera ufuluwo ali chikhalire. Ndimafuna ndikufunseni inu Amalawi kuti kumenyera ufulu kumeneko Ndi kwa mtundu wanji pamene wena adadzuka nkuyankhula HRDC-yo atapinda michira yawo, atapinda miyendo yawo, atapinda mikono yawo, kumutu atauzolikisa pansi ngati sakumva zimene zikuchitika ku Malawi kuno? Chadza ndiyani lero HDRC nkumabwera nkumanena kuti iyayi, ife ndomenyera ufulu, ndipo iyayi, tikumana ndi chipani chimene chikulamula, kapena tikumana ndi aboma, kaya tikumana ndi amutharika kuti tikambirane kuti popita chitsogolo tipange zinthu za mtundu wanji? Kodi nthawi imene iyo sankapita kukakumana ndi Chakwera bwanji? Nthawi imene iyo sankakakumana ndi boma limene linalipo bwanji, kuti izi mukuchitazi mukuwaphera Amalawi ufulu? Amalawi amenyedwa, Amalawi atonzedwa, Amalawi ena asowa, samadziwika mpaka lero kumene ali, koma HRDC yo ili mboma. Amalawi apangidwa nkhanza zosiyanasiyana, HRDC yo ili mboma. Ndi chifukwa chake mupeza Amalawi ambiri amanena kunena kuti awa HRDC wa zidali zigawenga, chifukwa taona anyamata ena azikwanje mkatikati mwakemo, tikamvetsedwa mbuyomu adali a HRDC, zimene zikutanthauza kunena kuti HRDC sidathandize Amalawi. Ndimafuna ndikupemphera Amalawi, komanso ndiyipemphe HRDC yo. Pajatu ine ndikamayankhula ndimangoyankhulatu, sindimayang'ana kuti kaya apa pali andani, kaya apati pali andani. Ine nthawi imene ndilibe, chifukwa ntchito yanga ndiyothandiza Malawi weniweniyo, kaya ndiolemera, kaya ndiosauka, koma ine ntchito yanga ndiyothandiza Malawiyo. Lero HRDC aja adzuka nkumanena kuti ife athu ndi bungwe lokhazikika, tikuyimirira ufulu wa Malawi. Chadza ndi ndani? Nthawi ya Chakwera chimene ankalephera kuyimirira ufulu wa Malawi ndi chani? Ndero chifukwa kwabwera amuthalika, kwaonerera amuthalikawo kapena kulionera boma la amuthalikalo, kunena kuti lero tsopano HRDC aja aoneke. Ine ndimafuna ndinene kuti awa Malawi soyimirira ufulu wa Malawi, chifukwa ngati amakwanisa kumayang'anira Amalawi akuvutika, Amalawi akugona ndi njala, Amalawi akudya chitedze, Amalawi akudya zikhawo kwa anamzunga uko, akudya mpinjipinji, koma nkumanena kuti boma lili, nkumanena kuti bungwe lilipo la HRDC, ilili si bungwe lomenyera ufulu. Mabungwe omenyera ufulu anthu timawadziwa. Ndipo ndimafuna ndiwapemphe akuluakulu a HRDC kuti asamavutike nkumabwera kaya ndi manyuzipepala, kumabwera kaya matani. Ifeyo ngati dziko tinada nawo kukhosi chifukwa sadatithandize. Lero lisakome nkumanena kuti atifuna tiyende ndi boma timenyere ufulu. Iyayi, ifeyo tinagwira ntchito 6%. Iyayi, ifeyo, koma Amalawi ena anationa kuti zinthu sizikuyenda. Nkhani ndiyongonena kuti mfumu ya ndodo ikuti HRDC palibepo chimene anachita mu 5 years yathayi. HRDC sadanthandize Mmalawi weniweni 5 years yathayi. HRDC sakuyeneranso kumenyera ufulu wa dziko lino, chifukwa chonena kuti ine ngati mfumu ya ndodo komanso Amalawi amene akuona aona kuti HRDC alephera. Ndimafuna ndinene kuti nthawi zambiri umaweta njoka m'nyumba koma osadziwa. Ndimafuna ndichenjeze boma ili kuti lisachite partnership ndi HRDC, chifukwa HRDC wo adalephera. Akhonza lero kubwera nkumawanamiza, nkumawakomedwetsa kuti tipanga izo ndi izo, iyayi, muzipanga izi ndi izi. Apangeni ignore, chifukwa sa ndi anthu amene alephera kulithandiza dziko la Malawi. Pamene HRDC mu nthawi imeneyo tinkati ndi bungwe lalikulu, bungwe lokhazikika limene likufuna lithandize Amalawi, ndipo Amalawi adalimvera, koma mu 5 years yathayi palibe chimene lachita. Lalephera kudzudzula utsogoleri umene unalipowu, utsogoleri wa Achakwera komanso Malawi Congress Party. Ndimafunanso ndinene ndi amene mmazitcha omenyera ufulu, kaya ndi ma activist, kaya ndi ongolembalemba ongokhalapo, kaya ndi ndani, kunena kuti Malawi si munthu womtengera kumtoso ngati maliro a njoka. Akumaona chilichonse chimene chikuchitika. Ineyo mukabwera pano, kaya wena akangokufumbatisani kena kake chete, zolakwika zimene zikuchitika ine osayankhula, Malawiyo tsiku lina adzakutchani count, Malawiyo tsiku lina adzakuchani rule out, Malawiyo tsiku lina adzadziwa kuti ichi ndi choona, ichi si choona. Nchifukwa chake tsiku la lero Achakwera ndi boma lawo la Malawi Congress Party samakhulupirira kunena kuti ali kunja kwa boma. Ndikukamba pano Achakwera si president wa dziko lino. Ndikukamba pano chipani cha Malawi Congress Party si chipani cholamula mdziko muno. Nkhani yake ndi imodzi: kusamva zolankhula za wena, kusamva kudzudzulidwa, kusadziwa kuti kodi Amalawi chimene akufuna ndi chani. Ndi chifukwa chake lero ali kunja kwa boma. Ndipemphenso boma ili. limene lilipo la DPP ndi a Mutharika kunena kuti tcherani makutu anu, tcherani ma network anu, mudzimva mbali zonse kuti kodi Amalawi akuti chani. Nkutheka kubomako kuli anthu ena amene azingofuna zawo ziziyenda, asayang'ane pansi kuti kodi pansi palinji. Amenewo ndi amene akufunanso agwetse boma la bambo Mutharika. Mwayang'ane amenewo mwachidwi, mwamvetsera amenewo mwachidwi, ndipo ngati palipo adzudzula, adzudzuleni, powalankhula alankhuleni. Koma iniyo boma ili mwaonesa kuti mmene mwayamba mukuyenda ndi Amalawi, pitirizani kuyenda ndi Amalawiwo. Ndiyamikire kwambiri meya wa mzinda wa Blantyre, bambo Isaac Jomo Osman. Waonetsadi kuti iyeyo ntchito amayidziwa, waonetsadi kuti chimene anthu amusankhira iyeyo di akuchidziwa. Masiku awiri apitawa anali mu mzinda wa Blantyre nkuwawuza anthu anzathu aja amene amatisesera mu mzindawu, amene amakonza ngalande, kunena kuti tiyeni tigwire ntchito kuti dzikoli kapena kuti mzinda wa Blantyre uoneke bwino. Tiyeni tigwire ntchito ndi cholinga chonena kuti mzindawu kapena ntchito imene Amalawi anandipatsa ioneke bwinobwino. Adali mu mzinda wa Blantyre kuyang'ana amene amayang'ana amene anali ngalande, kuchotsa matope, kuchotsa zinyalala, iyeyo anali pompo mpaka anandipatsa chidwi kwambiri atagwira wilibala, atagwira tsache, zimene zikuonetsa kuti uyudi wabwera kudzakhala. Nchifukwa chake mfumu ya ndodo inayima nji kunena kuti na Isaac Jomo Osman ndi munthu woyenerera kuti agwire ntchito, chifukwa zina zimene tikuzifuna mdziko muno nzoti zigwiridwe ntchito pa ground. Ndiye iye waisiya ofesi nkupita ku msewu kukaona kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani. Ayi, ine ndikuyamikireni kwambiri bambo Isaac Jomo Osman amene muli meya watsopano wa mzinda wa Blantyre kuti ntchito imene mwayiyambayi muyipitirize. Ku Chiroma kuli nyimbo imene adanena kuti ntchito imene tayiyambayi tiyipitirize. Munda uwu waukulu, antchito ngochepa, tiyeni titumane kuti ntchito iyende bwino. Ndikupembena bambo Jomo Osman, pamene pakufunikira anthu nditutengani anthu oyenerera kuti agwire ntchitoyo pamenepo, chifukwa mumodzimo muli mphamvu. Koma nkhani imene ndikukamba mtsiku lalero yayikulu kwambiri ndiyonena kuti HRDC asabwerenso kukupusisana Malawi, asabwerenso kutipusisa ife, chifukwa chonena kuti adapatsidwa mpata, koma mu 5 years yathayi palibe china chilichonse chimene chachitika. Tiyeni tipange recognize anthu amene akumenyera ufulu zenizeni, achina mfumu ya ndodo alipo ambirimbiri mdziko muno, kunena chonacho chenicheni kuti dziko lathuli liyende. Kuchokera ku capital city ya Ndeka komanso Lundu, chidzukulu cha Mainzunga, Emmanuel Leya Makatani, mpalamatabwa msema mitondo. Inetu lero pa 21 November 2025 ndikufuneni zabwino zonse kumene inu muli. Mwakoma nonse.